Kei ka hmin hi Salai Lalṭanpui ka si, Mapui tiin in ko ṭheu i, tu hi dothlengnak kan ti pei cu tu ah hin, mitui kan rero zo vekin kum 5 a rak kim i, himi dothlengnak kan rak thok pek kan ti pei cu hinah hi tui kan thei cia zo vekin tu fang i kan Vice President tiri a simi Salai Moses Liante pawl thawn Falam mino pawl kom ah rak ṭuan tlang kan si. Ani hi kan chairman a si, kei secretary ka rak si. Cutin Falam mino pawl kom ah kha rak ṭuan tlang kan si. I cumi sin kha sandahpiahnak ah kha lang tuk lem loin, khatin kha ke kan rak kar i dunglam ah khan i hramlak ti vek ah riak phah in, ziangtin si thai sun ah sandah kan piah ding, thai tiplam te ziang ti vek kan ti ding, ziang vek sayuat sadan pawl kan keng ding ti vek kha zan ah kha rel ṭheu in a thai ah a hleh ciah ti vekin tla kha sandahpiahnak ah kha kan lang ṭheu i, tuni nang na feh ding le kei ti pah siseh ti vekin kha khatin rak tel i rak ṭuan thok rero kha kan si. I cumi cu kan rak ṭuan thok dan sisehla, cumi sin kan thei cio vekin April ni 13, 2021 ni ah kha CNO CNDF kha hinah Mizoram Champhai ah kha rak din a si. Cumi sin EC member pakhat dinhmun in kha kan rak tel i, cutin kha rak tel vivo kha kan si timi te kha sehla. Cun Falam Regional Committee kan ti rero mi tu FRC ah kha khanah 2021 CNO CNDF kan hrilawk hnu khan khanah kha secretary ES ṭuanvo rak kai in kha kan rak feh rero i, 2024 conference ah khan mipi hrilnak vekin Home Affairs Secretary ṭuanvo hi ka rak kai thok a si timi te kha a tawi zawngin kan mix set awk theimi sisehla tampi lungawinak kan nei. Awle, siseh kan lungawi hin ṭuanvo thupi zet ṭuanvo CNO hnenah thukamnak nei sin ṭuanvo nan rak lak, mipi nih hriltlun mi nan si kan lo upat zet. I himi thawn pehpar ihsin himi Home Affairs ṭuanvo na rak kaihmi sin maw, hiangmi si himi kan Laitlangpi hrang, Chin rampi hrangah hiangmi ṭuanvo khi mipi kan thei fiang theinak nangah maw, nan ṭuanvo lakmi pawl le nan cangvaimi te pawl kha in hlawm thei ding si le in hlawm awla, cumi lo dang pawlkom dang ti vek ah te hiang ka ti ning kut kaih ṭuanvo dang na nei maw, ti vek te in hlawm thei bet pei maw timi kha sisehla. Aw, si tu Home Affairs Department ah hi cu kan theih cio vekin police kan ti pei cu te, Chin National Police Force kan ti tu nai te tla, phase thawn ni dang hnak ihsin, kum dang hnak ihsin kha cak deuh ding in kha kan rak promote rero i, police kha a um i, cumi ṭheh sin People's Administration kan ti pei cu te, cumi pahnih kha Home Affairs Department ah tangah khan kan ti pei cu Home Affairs Department ah hi ṭuan rero kha kan si. Cumi lo ah hi ICNCC kan ti pei cu himi ah ukchuk i thawn pehpar awk ihsin People's Administration kan ti thotho i khami ICNCC tang i branch ummi ukchuk i ah khan pitu ukchuk i lamah hin duh ka ṭha in ṭuanvo kai rero kha ka si timi te kha sisehla, i kan tu kan dinhmun ah cu Home Affairs thawn pehpar awk sin malte kan vun rel a si le, ukawknak hi khuasung kan ti pei cu amah Falam khuapi sung siar lo a dang lai lam ah hi cu a cang thei tawk in kan ran rero i, himi ah hi khuatlang tin ah hruaitu thar hrilawknak ti vek tla seh, area hruaitu hrilawknak ti vek tla seh, kan tuah i a cang thei tawk in cu ke kan kar rero. Amah belte kan duhmi ukawknak, good governance kan ti pei cu himi cang suak thei ding in cu raldo rero lai tla kan si a dangdang doawknak lamah tampi kan thazaang pek a ṭul hrih ruangah duh vekin cu kan feh thei hrih lo nain tam sawn ahcun himi ukawknak tla hi a cang thei tawk in cu ke kan karpi rero i, cu vek thotho in Chin National Police Force kan timi kan palik lam ah tla hi nasa ten cu ke kan kar i, mipi humhimnak hnaṭuan kan ti pei cu te, cang thei tawk in ke kan kar rero. Amah belte tu kan thei vekin kan SS, kan Min Aung Hlaing le phuai pawl hi an rak sosal lala tikah kan mipi ralkap pawl thawn le nai kai veve kan si tin Defense Department thawn kha kut kai awk in ke kan kar tlang i, tui kan kaih ngahmi kan ti pei cu, kan tungpan pawl POW pawl tla kha kilkhawi phah, kilkhawi bawm phah, cule a dang dang ah kha hnaṭuan bawm phah in kha tu kha ke kan kar rero. Cun amah yellow ngan kan timi police hnaṭuan dingmi pawl tla kha hrelh cuang loin khatin a cang thei tawk in ke kan kar rero lai fang a si timi te kha tu i kan dinhmun mal lai ka run share theimi sisehla. Aw, cun pakhat kha ka thei sual lo sile, HYO Falam lam te yang ha nan bang khami te ṭuanvo na rak nei in kha ka thei dah i, cumi te yang ha in hlawm theimi um kai maw? Cumi lam nan cangvai dan te. Aw, si, 2017 ah kha Hualngo Youth Organization kan ti, HYO kha kanmah Falam mah kan ti pei cu, Falam peng sung base deuh thei dingin ke kan kar vivo ning kan ti, HYO kha rak din a si. Cumi ah kha, khana lai ah kha Falam mino pawl kom mah tla kha Joint Secretary rak ṭuan rero lai kha ka si. Cumi ah khan yang kha lo le hi hrin hnam vek zong i ke kan kar vivo nak ah kan sual lo nak dingah, yang kha lo le hiti hmun khat te kan feh khawm theinak ding a si ahcun tin kha, HYO khalah kha secretary ṭuanvo kha rak lak in kha ka ṭuan i, cumi tu i 2021 ana kan ting, ana ting pek kan ti pei cu ti, ana ting kan tuar rero lai fang a tla hi ṭuan rero lai kha kan si. Cun khami hnu, ana ting hnu hi tuni tiang hi hrilawknak tla kan nei thei hrih lo i, cuti vek ihsin HYO lam ah tla hi secretary ṭuanvo kai rero cu ka si ko. Aw, si rori, lungawi nasa, pawlkom tinkim i hruaitu dinhmun ihsin na cangvai rero ti kan lo hmuh tikah kan lo rinsan ngaingai, mipi nih tla yang ka ti ning hi vek hruaitu ṭha kan lo nei hi maw? Tusun ni tiang kan hlawk zetnak si. Hrekkhat cu hruaitu um lo ruangah vaivuan khi tampi thil khi a cang thei zet. Curuangah hruaitu ṭha thupi zia hi tusun ni ahcun kan thei ve. Hruaitu sia kan nei cun kha kan thei vek si ko. Curuang kan rampi buai cih si mai. Curuang hruaitu hi nan thupi tuk lo mami, kan lo rinsan ngaingai ti kha nangmah le nangmah theihter awk na neimi parah upatnak kan lo pek zia kha kan run langter duh. I pakhat run lo sut duhmi kan cu yang si ti le, tu kan dothlennak ah hin har zetmi cu yang si ti le, mipi nih 100 ah 100 hi kan hnaṭuan hi lungkimmi an um lo ding. Khimi cu zo vek pawlkom khalah a si ko. Asinain mimal sawn nih hin lungkim lo, anmah saduhthah vek i thil a feh lo caan le anmah harsatnak an ton caan fangte ah khin vuivami khi kan um ṭheu. Cumi tikcu ah khin in vui hram rero ko ning kan mipi nih khan, himi cu ruangah tu tahṭhimnak ah Falam kap, hrek nih kap lo ning ti, hrek nih kap ning an ti, cu vek kha kan si ko. Cumi lakah tu nan hnaṭuannak lakah mipi hrekkhat nih lo vuivaitu an um ning, hrekkhat nih kan lo lungkimpi zet kan um ning. Cumi pawl thawn hna kan ṭuan tlang ning tikah hin, ziangtin si in sawm duh dan maw? Nan kan lamzin ol kap hnih ihsin kan hnaṭuan olsam dan ning khalah mipi lam nih tla hiti deuh in nannih khal in rak theithiam hram uh ti vekin sawm duhmi le forhfial duhmi na neihmi le hiti deuh in in bawm ve uhla hiti deuh in kan feh tlang thei ding ti vek pawl na neihmi ummi kha nangmah na rem na ti tawk in maw, sau zet pi kha poi lo, in run hlawm awla ti. Si, dothlennak hi kan hruaitu tampi nih tla siseh, tu ah CCRC USA lam tla a si thotho ding tiah ka ruat i, ziangtinkim pawlkom dangdang le fundraising leader a si maw, asilole political lam i leader a si maw, ziangvek lam i hruaitu khal in siseh kan ṭong ringring mi a si. Tu ṭum kan dothlennak hi kan thei cio vekin dothlennak timi hi kei dothlennak ah hi ka experience hi a sang tuk zo, ka expert tuk zo ti hi a um thei lo kan ti ṭheu i kan ton temi par i zirin a cang thei tawkin kan mipi le kan ram zalennak hrangah ke kar rero kha si. Cumi ah khan a caan caan le cu malte kan feh dan ah kha a remcang lo deuhmi le a rak dik lo deuhmi tla kha um thei ngaingai mi a si. Cu vek tete ah hi pakhat le pakhat hi kan theithiam awk zet a ṭul i, cun a caan caan ah cun minung cio kan sinak vekin, ziang ka ti ding, ke kan karnak ah kan rak rilh bah caan maw, asilole decision kan tuahnak ah a rak dik lo vek i kan ruat awk deuh caan maw cu a um tengteng ding, minung sinak ihsin cu vek cu kan ton te dingmi hrimhrim a si. Cumi ah kan goal sawn kha kan zoh a ṭul i, ziangmi si kan duh i, ziang ruah si kan rak thawk timi kha kan hngilh lo kha thupi. Cumi kha kai fakin hmailam ah ke kan kar vivo cu a poimawh zet tin ka ruat i tuni khalah in rak thlirtu zate Oh. Si. Line a vun tlak duak i si. Oh, okay, okay. Pei la run pe mai ang. Si, ziang a si khalle tu 2026 kan thleng zo i hramhram in Min Aung Hlaing in thuneihnak a laknak hi kum 5 a rak si zo i himi kum 5 sungah hi kan mipi khal siseh, dohthlengnak a tuahtu kan mipi ralkap maw, a phunphun ihsin fundraising hawlnak in sin maw, a dangdang ihsin a cangvaitu pawl nih himi kum 5 sungah hi kan sungralmi maw kan ti ning, khatlam ahcun kan duhmi hrang i kekar kan si tikah sungral ti cu kan ti siang ciah lo men thei nain, kan tikcu caan maw, asilole mipi nih tla kan sungralmi inn le lo tampi a um. Cu vek thotho in kan nei le kan siah kan ti pei cu himi kum 5 sungah nasa tein kan rak hmang i cio in cumi ah kan sungralmi pawl, kan thap zomi pawl kan ti pei cu tampi a um i cu vek thotho in mipi ralkap pawl khal in an kut an ke maw, an thisen maw, an nunnak maw liam in himi hin kum 5 sung hi ke kan rak kar zo a si. Himi ke kan karmi ah hi beidong men thei kan si lo. Kum 5 sung kan ram le miphun zalennak hrangah ke kan rak kar i a dik felmi ukawknak sualsuak thei dingin a cang thei tawkin ke kan rak kar cio i cumi kha tansan men thei kan si cio lo, kan zaten beidong men loin hmailam ah cak sin i ke kan kar hi a poimawh zet. Tu ṭum khalah kan Falam peng sungah Min Aung Hlaing i hauh pawl kan ti men pei cu, cumi nih anmai umnak rangah sal dingin cang thei tawkin ke an rak kar i cang thei tawkin kan CNO CNDF i kan mipi ralkap pawl siseh, a dangdang ihsin department dangdang le regional lam i ṭuanvo neitu pawl khal in cang thei tawkin ke an kar i an ṭuan rero. Cu vek thotho in mipi lam tla kan zoh a si le Falam peng sung i ummi area tin i mipi tla an neih le siah tihang ti vek le a phunphun, sia maw, vok maw ti vekin nasa tein tu hi an cangvai rero kha a si. Ramsung ramleng i ummi mipi tampi nih tla kan neih le siah hmangin tu ah cang thei tawkin fana thanin ke kan kar rero kha a si. A caan ah kan beidong zik caan tla a um men thei nain beidong thei kan si lo. Kan tlung tengteng a ṭul, ni ni khat ah zalennak hi kan ngah tengteng a ṭul. Kum hi zat kan feh zomi hi zohman in bansan awk thei kan si lo. Cu lawng si loin hi dohthlengnak timi kan sualsuaknak ah hin kan ram le miphun hrang i zalennak kan sualsuaknak hnaṭuan hi atu fang i dohthlengnak a tuah rerotu mipi ralkap maw, asilole tu fang i ṭuanvo a neitu pawl i ṭuanvo men a si lo i kan zaten kan mipi zate ta a si. Kan sunral zomi cio kan thei. Falam khuasung i ummi mi tampi tla kan inn sungah, kan inn ah kan ti pei cu kan tlung thei nawn lo, kan tlung sal lo li a ṭul. Himi hrangah tha na deuh in kan suah a ṭul i cu lawng si loin kiangkap khua i ummi tampi tla tu ah raltlan in hmun tin ah kan thleng. Cumi pawl tla hi kan mitthlam ah lang in ti, kan zaten hi dohthlengnak hi pehzom in kan feh tlang hrih pei uh. A rei hlan ah Pathian nih tla nehnak in pek ding i kan duhmi, kan sualsuak tummi himi a dingfelmi ukawknak le zalennak hi kan ngah thei ding a si. Cumi kan ngah theinak ding ah cun Pathian rinsannak le ram le miphun hrang i ruahsannak thawn ke kan kar cio a ṭul i minung le minung ah kan rinsan awk thei lo tla a si men thei nain Pathian rinsannak thawn ke kan kar i hi thathlah lo le beidong loin ke kan kar vivo cu a ṭul ngaingai a si timi te tla kha tuni ah vun rel ka duh i kan nau le tampi mi tu ah tla kha an rak rel zo i dam loin kut ke hlo in mi tampi nan tuar zo, mi tampi nan inn le lo a kang i an tuar zo, mi tampi in an nei le siah ziang hman lak ding um nawn lo tiang an tuar i cuti vekin a phunphun in inn le lo nei lo bangin vakvai i a ummi tampi tla tu ah hin um si. Cumi pawl hi kan hngilh lo pei. Kan zaten pakhat le pakhat kan tlamtlin lonak le pakhat le pakhat kan duhthu a sam awk lonak pawl kha hngilh in hmailam i kan tumtahmi kan ram le miphun zalennak sawn kha kan thinlung ah ret in ke kan kar tlang hrih pei uh timi te kha tuni ah kan ca awk duhmi sisehla tampi lungawinak kan nei. Seh, kan lungawi ngaingai, mipi nih kan rak fiang zet in kan zum. Ruangah dothlennak hi kanmah rori nih kan tuah lo va si hmanah a tuahtu kha dawnkham ding zawng deuh maw, a phiar sawm deuh le a kalh deuh ihsin kan cangvai lonak ding kha thupi zet ti kha sawm awk duhnak a si ti kha in mangsak cio hram uh. Cuih hlei ah pakhat te ka run lo sut ding hi mi cu malte a har deuh ta si men thei nain, ziangahtile kan ṭul zet ding tiin kan hmumi a si ruangah, ziang si tile tu Falam ram sungah hin te, hmun dangdang pawl nih nainganyi rak tuah an um ringring ṭheu ti kan thei ti. Khi Ngawn ram lam khalah an rak lut ti kan thei, hmun dangdang khalah nainganyi an tuah ti vek ah khi kan thei ṭheu mi ah hin khami a hmaisa bik ah nangmah na tlan ṭheu an lo ti, zan khal it lawn, ruahpi sur lak khalah hmaisa bik va tlan i nainganyi hmun dangdang i rak tuah pawl kha, an thinlung an choklet man hlan ah na va tlan ṭheu i na va humhim man thei sal, a kel tein na ret thei sal ti vek thuhla kan thei rero i, himi pawl hi a ṭul na ti le nangmah nih tla min sal a ṭul cin ri khal na duh le sal ko awla ti. Mi thubuai nei ta, thubuai um pang le kanmah ṭuanvo kan lo laksak ding i, an lo, cimi te kha nangmah nih mipi kha maltein sungthu deuh kha si ko, a liam ciami tla si ko i, a cang bet lai dingmi tla si thei ruangah kan ralring theinak ding ah himi hi, kanmah kan peng kan ram sungah ṭha tein dai tein kan um ko mi, nainganyi an rak tuah mi parah, ziang ka ti ning neta, nainganyi an rak tuah nawn lo nak dingah, ziang ka ti ning hi vek thu cu neta an rak tuah ringring le cu buainak cu um ringring ning. Cumi dinhmun cu ruangah buainak kha um thei nawn lo dingah, kan duh lo zia le maw, an i kan rak lungkim lo zia pawl le khami fang i na rak, ziang na Avenger maw, na rak sunsa khan fang i na harsat dan pawl, ziang vek na harsa, ziang vek in si, khami pawl na rak tuamhlawm hai sal timi te pawl kha, rem na ti tawk in rang hlawm sal awla ti. Si. Himi hi kan thei cio vekin kan i Falam hi ziang si maw kan cang ti ding khop khin a um i, ziangahtile kan cang ti tikah thil dang si loin, ral hi kan nei tam deuh cuang tla khi a bang kan ti ṭheu i ha ta in maw? Ziangahtile, tu peng dang kan ti men ding i kan zoh a si le hi, a kanmah Falam peng sung i ummi lala, Falam ram sung i ummi lala khalin kan va hnaihnok dah lem lo nain, kannih hi hnaihnok hi kan tuar deuh hlei cein hi kan thei aw ṭheu i, tu i kan buai bik lai kan ti men pei cu kan Jerusalem khuapi kan lak ding i kan buai nasa, kan ralkap pawl tla it lo sing loin ral an do i an buai zet lai fang le, pawlkom, organization lam kan ti pei cu a CNO lam tla seh, ramsung ramleng i ummi fan pawltu pawl tla an buai zet lai fang ah tla hi, ti vekin hi na, kan Ngawn ram lam ah tla seh, a dangdang ah tla kan ti pei cu nasa takin, ṭhekdarh awk dingin siyungnak ti vek tla kha a rak um ruri. Himi ah hi, ka lungawi zetmi cu tu ah Ngawn Union Council kan ti, NUC lam tla hi nasa tein an rak ṭang i, cuvek ṭhiamṭhiam in hi na, kanmah kan pawlkom sungah Assistant General Secretary 3 kan ti pei cu Sia Thawm Ling tla siseh, ṭang zet i khatin ziang khal lo le hi vek in ti buai phah thawn, kannih cu nau le kiangah kan um thei lo ding nain, nau le in ral an do rero lai ah a kiangkap i buainak a cang theimi pawl hi tlawng in kan rak vak ning kan ti, cuvek thotho in, fan tla hawl phan kha khatin kha kan rak vak i, cun khami harsatnak a um theimi pawl tete ah cang thei tawk in, ke kan rak kar i, cuvek thotho in khua lam i a ummi nu le pa pawl tla in, Falam hi zaza an rak duhdawt kan ti pei cu, an rak duhdawt tikah Falam ah pumkhat kan si. Falam timi hi, a zo ta bik si lo, kan zate ta simi a si timi lungput an rak nei tikah tampi, kan cangvaihnak ah tla a rak remcang i, khua pakhat tla cun in rak ti, neh hnu ah hi vek thu la nan thei le rak thinbang nawn hlah u, tiah in rak cah tai. Ziangtik hmanah kan ṭhekdarh lo ding ti tiangin, in rak ti tikah khami lai tla kan lungawi ngaingai i, cuti vek ihsin a cang thei tawk in kan rak vak i khatin, ziang khal lo le i, himi Falam kan timi hi a caan caan le Pu Hlur Hmung te in rak hruai, a caan caan le Pu Savut te pawl nih in rak hruai, a caan caan le, midang dang kan ti pei cu ti, hi na hruaitu tampi himi Falam ram sung i ummi pawl in, a fim a thiammi pawl in kan kaihruai awk i kan rak dinmi Jerusalem pi a si ruangah, himi Jerusalem pi hi, ṭhekdarhter siang lo tein hmun khat ah kei kan kartlang timi kha nasa tein, an rak lutnak kan ti pei cu, in hnaihnoktu pawl i lutnak ah kan aupimi le kan rak fehpimi kha si. Tu Ngawn ram ah tla, hruaitu ṭha ṭha an rak um, kan Falam peng hming pawl i rak hruaitu pawl, hlanlai san ah Pu Con Bik, Pu Thang Tin Lian te pawl hlei ah, cumi hnu khal ah hruaitu tampi an rak pawt i hi kan Falam pengpi kan zate rak din khawmmi a si ruangah himi kan Falam hi tatu kan neimi a si lo i kan zate ta si timi kha mipi khal in an rak fiang zet tikah kha khatin ṭekdarh lo tein ke kan rak kar tlang thei a si timi te tla kha khanah lai kan boruak te kha ka rak sim duhmi sisehla, cule a dang hmun dang tete ah tla khi a um phah ṭheu nain a cang thei tawkin anmah an ram i a ummi hruaitu hrekkhat thawn tong awk in khatin kha ke kan kar tlang i tu ah kanmah i kan AGS 2 tla siseh a ṭang nasa hi vek Thula lamah hi anmah hinah Zanniat ram lamah tla siseh cang thei tawkin ke in karpi rero, in hruaipi rero tu a si. Tufang ah tla hi hinah Zanniat tlangtluan kan ti ding maw, khi lam thawn pehpar awk ihsin thuhla hrekkhat a um a si le amah nih kha pehtlai in a dangdang hruaitu hrekkhat pawl thawn kha in tipi khatin kha cang thei tawkin ke kan kar tlang rero a si timi te kha kan sim thei sun sisehla lungawinak tampi ka nei. Lungawi um dan cu thlarau ṭong deuh kan ṭong si le cu Pathian fa cu Satan nih a rak tukforh duh cuang le rak thlem duh cuang ti vek kha si pei cu Falampi kha hmun dangdang nih thlem ning le ṭhekdarh ning rori in kha Satan rori nih khatin kha a tuah vek rori in khan kan tuar i khami sung i cangvaitu nan si rori tikah lungawi um i khami sungah kha run lo sut ve lawlaw sehla, tu cu malte kan simnak kha a dim deuh ruangah hminsal deuh in run si ko la. Tu khimi Ngawn tlangtluan lamah siseh an rak cangvai tikah nan rak feh tikah kan AGS 2 Sia Thawm Ling te khal siseh, cu ṭheh le kan GS Ku Reng rori khal siseh la, Siapa Bia tla siseh la maw, cumi ṭheh in tu himi Zanniat tlangtluan lamah neingan i rak lut lala khal si len, kamah hi tu kan AGS 2 Siama Sui nih a rak cangvai rori ti kan thei. Cuvek ṭhiamṭhiam in khimi Hualngo ram lam ah tla si le cu nangmah na cangvai rori ti kan rak thei ve tikah kha cumi pawl huap ihsin khi yang ka ti ning, yang khami sung ihsin mi tu na run sim siang deuh hrih lomi a um khal si len, yang tluk in nan harsa i a hmun a khua i nan teimak dan te kha bet duhmi te na nei maw timi te kha siseh la. Si tu dinhmun ah hi timen sehla kannih hi a rak tuan deuh kan ti pei cu ti hi na lam Rih kiangkap hi a cang thei tawk in cu ke rak kar kha si, Kawtsei lam ti vek ah tla 2021 lam ah kha meeting nak tla kan rak nei nain thil rengreng hi lungrual ding i sawm awknak in ṭhekdarh ding i sawm awk hi rak ol tikah ṭhekdarh ding i sawm awknak hi na deuh in hi hmual a nei ṭheu i lungrual ding i sawm awk hi thil harsa zet khi a si ṭheu. Karlak ah hi kan thei vekin kan Laimi kan ti pei cu Laimi lawng tla si lo i a khuinak hmun ah tla hrin le hnam maw a si lo le khiti lumiu tam deuh um khawmnak ti vek ah hi cu hi lungrual te ke kar tlang ding lam i sawm awknak hnakin hi a ṭhekdarh ding le a vui hram awk ding zawng i sawm awk hi cu thil olsam zet le ṭhekdarh ol zet a si. Cumi khal khi a theithiamtu in an hmang ṭangkai ṭheu i cumi kha thil poi zet a si, poi ngaingai i cuti vekin ke kan rak kar nain tuni tiang ah cu kan thei vekin hmunkhat te ah cu kan si thei hrih lo. Asinain Pathian nih lam in hruai ding i ni khat ah cu hmunkhat tein kan Falam pengpi hi, kan Falam rampi hi ke kan kar tlang thei ding. Cu lawng si loin kan Chin state pi tla hi hmunkhat te ah lungrual tein ke kan kar tlang thei leh ding timi hi kan ruahsan zetmi kha si. Himi, cuvek i ke kan kar tlang theinak dingah thinlung malte a sang deuhmi pawl le a niam deuhmi, a kuar deuhmi pawl kha a rawn thluh theinak dingah Pathian nih tla lam in hruai ding timi ruahsannak tumpi kan nei. Kan ruahnak ah tlangsang deuh vek i a ruat awktu pawl tla cu malte kan ṭhum awk thei vivo i ke kan kar tlang thei ding tla kan beisei i, hnaihnok awknak le tibuai awknak zianghman um lo tein lungrual zetin ke kan kar tlang thei ding tla hi kan beisei zetmi a si. I, hi zo vekin kan a liamcia caan i ke kan rak karnak ah cu a poi zet ṭheumi cu a ziang lo bik kha a si ko. I kan theih cio vekin CNA lam kha an rak thleng ringring ṭheumi kha kan harsatnak bik kha a si. Raldo le si cuang si loin an rak ra i khatin kha CNA dingin ti kha sawm kha a si ṭheu i kannih khan kan duh lonak kha a CNA kan hua ruangah maw, a mimal in bulpak in kan va hua ciamco ruangah kha si sawn loin lungrual zet le cak zet i ke kar kan duh i, himi dothlengnak zalennak kan sual suaknak ah hi kanmah kan ram sung, Falam ram sungah hi nasa tein hmun khat ah funkhawm awk in cak zet ih ke kar kan duh ruang sawn ah in tisak hram hlah uh ti kan ti ṭheumi kha a si sawn ih, cumi a theithiamtu mipi tampi cun duh lo in kanmah za fekten kai awk in ke kan kar tlang ih, asinain a rak theithiam deuh lotu le mitui kan ti zo vekin a vui hram awk ding zawng le a lungawi lo lam zawng ih thinlung rak nei deuhtu hrekkhat theithiam lotu kha cun khatlam ah in umsantu tla cu khanah lai tla an rak um. Amah belte caan tawkfang a rei khan hrekkhat tla cu an tlan sal an ti. Khanan camp lam ihsin an tlan sal ih an khua an ra tlung sal Ngawnram lamah tla ti. Cuvek tete tla kha an um ruri. Cuti vek khan ti duhmi kha cu rak theithiam lotu hrekkhat cun cuti vekin in tansantu tla an um ko nain a theithiamtu tam sawn cun hinah cak zetin ke kan kar tlang ding tiah atu ni tiang ke kan kar tlang thei rero a si timi te kha ka vun bet duhmi sehla. Ih ni nikhat ah cu hi kan Laitlangpi kan ti pei cu kan Chin ram siseh, kan Falam ram siseh, hmunkhat ah lungrual tein ke kan kar tlang thei dingmi kha kan beisei zetmi le kan sunmang tumpi a si. Kan ram le miphun zalennak hrang hmunkhat ah federal democracy tla kan au tlang thei leh ding tla kan beisei. Kan Kawlrampi zalennak le kan Kawlram tla hi a dikmi federal democracy, a zalenmi federal democracy a si vivo theinak dingah poimawh zet le, a poimawh zetmi le a thupi zetmi pawlkom pakhat maw, asilole Chinmi kan si cio theinak dingah lungrual tein ke kan kar tlang thei ding kha kan beisei zet fawn a si timi te kha ka vun bet duhmi sehla, lungawinak tampi ka nei. Awle, a ṭha nasa ih, tun neta himi thu kha pehzom in Pu Sawm kha rak ready cio la, himi ṭheh ve tein ka run lo sut ning, malte question sau deuh in nang kha ka run lo sut ning hi, cika sehla. Tu hi neta bik ka run lo sut ning cu thupi zet himi kan Falam ram sung ih naingan ih rak tuah pawl hrangah maw, kan mipi in ih neta hi vek naingan ih tuah an ra tik le, ziangtin si an rak um dan ding timi hi tawk kan ca awk le khi tampi thinlung sungah lut ih, sungkhat unau thinlung kha lut ih, tampi kan sim awk thei, kan ca awk thei ning. Curuangah hi tawk in thu ca duhnak maw, neta hi vek naingan ih rak lut um pang le, hitin rak um uh, hitin rak sim uh timi in ca sak ding ih, cu hlei ah naingan ih rak tuahtu pawl tla kha ziang ka ti ning. Neta cu kan khua kan ram ah cun in rak buaipi siang hram hlah uh, zaangfah kan lo dil timi kha cahnak si ning hitin ka run lo sut pei cu ti. Falam peng ram sung ih naingan ih rak tuah a ra ṭheu tu a hleice in midang cun um cuang lo ih CNA deuh kha an si. Cumi pawl kha neta Falam peng le rammi le sa sung hnen ih naingan ih an rak tuah nawn lonak dingah ziangtin ca na duh ih cu ṭheh le naingan ih a rak tuah, a tuartu khuami pawl hrang te neta hi vek an tuar tikah ziangtin an rak lehrul sal dan ding timi ca na duhmi te kha in hlawm aw. Si, ziang kha lo le, kan Falam ram sung hi kanmah Falam ram ih a ummi lawng si loin peng dangdang ih a ummi, hinah saklam Laitlang cu rel lo, thlanglam Laitlang hman in tampi in theimi kha kan si ko. Falam ram sung ih ummi hi kan thei vekin hrinhnam 12 hlei ah peng dangdang ihsin a ra umtu pawl tla siseh, Taluk Kala pawl tiangin, Kawl tiangin kan ti pei cu, a cang thei tawkin himi hi kan ram a si timi lungput a neitu, Falam lungput a neitu hmuahhmuah cu Falam mi kan si kan ti ṭheumi kha a si. Cumi ah lungrual tein ke kar tlang kha kan duh ringringmi a si. Caan caan le tla cu kan thei cio vekin khi hlanlai 2021, 22, 23 lai ih live ah tla mi tampi nan rel zo ding ka zum ih, cumi ah tla kan ti ṭheumi cu United Falam ti tiangin kan ti awk ṭheumi kha a si. Falam timi cu lungput a si, a zo ta a si lo. Amah belte kan ti zo vekin caan, san thuanthu kan zoh a si le, mitling mitlak in in rak hruai, cumi ah kan ta hleice a si timi lungput um lo tein ke kan rak karmi a si tikah, cumi cu thlanglam Laitlang, Mindat, Matupi, Kanpalet, Paletwa lam nih tla an thei zetmi a si. Cutikah himi kan Falam peng cu tivek ih lungrual zet ih kan Laimi phun hrang ih kan Chin State hrang ke kar duh kan si tikah, hinah hi kanmah kan Falam peng sungah hi a hnaihnok zawng in maw, asilole lungput dangdang nei ih ṭekdarh hnuaihni ke kan kar lonak dingah in rak hnaihnok lo dingin a ziangvek pawlkom tla sawm awk kan duh ih, cu lawng si loin hmailam ih kan cak sinsin theinak ding sawn ah kha in bawm sawn in ke in karpi kha kan duh sawnmi kha a si. Ke in karpi ti tikah ke kar tlang kha kan duh sawnmi a si. Cu a liamcia caan kan zoh a si le tampi kan hmu thei i, a caan caan le Saihmun lamah maw, caan caan le Bualkhaw lamah maw, atu naite kan mipi ralkap pawl le CNO hruaitu hrekkhat tla malte thazaang lak i caan kan rak hman sung hmanah kha tampi a rak um lala i, khina lamah Beloi Suangdo hlei ah, khina Duhmang Tisen lamah siseh, Zawngkong Zawnglei lam i cangvaihnak tete pawl tla kha kan rak thei tikah poi kan ti zet. Kannih cun Laimi kha lungrual tein ke kar tlang vivo kan duh i, cumi kan kar tlang theinak dingah kanmah kan ram sungah hi lungrual tein hmunkhat i umkhawm i ke kar kha kan duhmi a si ruangah, nehhnu ah buainak in thlentu um lo tein ke kar tlang hi kan beisei a si. Cumi cu Laimi a simi zo cio in, Chinmi a simi zo cio, ziangvek pawlkom khal in in theihpi ding kha le in thlunsak ding kha kan lo beisei zet a si timi kha hmaisa ah vun sim ka duh. Cule khuatin i a ummi siseh, Falam khuasung i a ummi siseh, hmun dangdang i a ummi kan Falam mi le sa khal in hiti vek ihsin sawmawknak um caan ah kan ralring thiam zet a ṭul. Zohman hua thei kan si lo, zohman kutthlak awk thei kan si lo, zohman thi le hnai suak thei kan si lo. A ṭul lomi thil hi a cang pang ṭheumi kha tampi a um ṭheu i, cuvek a um nawn lonak dingah kha kan fimkhur i, pakhat le pakhat thisen pakhat kan si zia tla kan theithiam awk kha a poimawh zet i, hlanlai ah mitui ka sim zo vekin kan Falam khuapi kan timi, kan Jerusalem khuapi hi kan zate ta a si, zo ta bik hman a si lo i, kan rak din khawmmi, atu ni ah Falam timi sinak rak nei dingin kan zate kan rak ṭangkhawmnak ihsin i kan rak dinmi a si. Falam mi ka si kan ti theinak ding hrangah kan pi le kan pu pawl in lungrual zetin hlansan thuanthu kan zoh le ke an rak kar tlang i an rak din khawm i, a fim a thiammi in hruaitu rak ṭuan in ke an rak kar i, cuti vek i ke kar kan rak si. Tuini khalah pakhat le pakhat hua thei kan si lo, pakhat le pakhat, ziang ka ti ding, kutthlak awk thei le kap awk thei, thisen thi le hnai suak thei le that awk thei dinhmun kan si lo tikah, hmunkhat tein ke kan kar tlang a thupi, a cang thei tawkin kan duh dan le kan duh lo dan kha ṭha tein rel tlang in hmailam ke kan kar vivo kha thupi zet a si. In sawmlemnak a phunphun a um thei i, cumi pawl lakah himi ruangah hi ziangtlukin ka kiang i ummi khua asilole ka innhnen hrangah maw, ka nau hrangah maw, ka u hrangah ziang a cang thei timi kha ṭha te ruat in hmailam ah ke kan kar tlang vivo kha a thupi zet. Curuangah himi kan thuanthu kan ti pei cu, kan Falam thuanthu hi a danglam zawng i cangtertu si loin, i hlan vekin lungrual zet le ṭha zet i ke kar tu kan si cio theinak dingah kha, peng dang ihsin maw siseh, hmun dang ihsin maw siseh, sawmlemnak tampi a um caan khalah u le nau, innpi pakhat i um tlang kan sinak kha hngilh lo tein, pakhat le pakhat phatsan aw lo tein, hi kan innpi hi a fek sinsin le a hnget khauh sinsin theinak dingah khi kan kar tlang cio pei timi kha tuni ah kan sawm aw thei sun sisehla lungawinak tampi ka nei.